Утюгея Булуне Хиги, Сахасири информационный бедный коревод, студия Дуар Труды. Я был на Нюрбакарене Салергарбар, Пантунной Кюргене Эйюн Кетюреллер. Джокуская микрорайон Тагарбар, Аян Солугар Бехсис Муньюлубута, Бирый Танорто. Хамья Халлара Вдевалара Чайвилута, пока карты Хелигина, Мирхас Таханкалер Буладжи. Куркин турнир гар Сербии тардуона яхнаны сарсын тенгинен булухтарым. Таздой доларга тақсары саха кинете республика битегер төгі көрі өтчулеғай. Джокуская қары үліктен сол есі келен мұғыран масыналар сырылары қатчақтанына темір көлілері кейін ұлысалар гәрі болбаққа Кората кытыларгар кытта кайтардылар. Ол егер автодорожны улуссаға қалтараны тағынан техникалар сақаллары тану тоқтаутылар ол күддік аспыт күн суолға ескі 12 бұғылан тағысты. Мантан аңары масыналар беленек кардыларгар дистанцияны тұтыс патақтарыттан болды. Жолғы кемде әшай бәті. Оның техникалы ақтар сатыда жон сәріқтәк болалары ирденер. Алтынион и кискунгаре тюкен урегат урур мостаны көтүрюхтере уга дагдайар күрге бүлү федеральны сол 708 километргер үйе бүлү онан нюрбакарыны сылыргар бар. Урег муға турур дере ола бетер бұға қолуен ақсынны ортатуға дере сыры аян тоқтатулуға. Онын тустағы инспекция өлеттере жон аяннаргар оны учоттуларгар көрдөлілер. Джокуская курат стерх микрорайон тагар бар аян солугар бёх сах мунилута бир итан орто. Дашалахтыр онна аханиятчилер бёхтырын сотру-сотру бұраған білген улатын бу сир сывалка келеті болды. Местетегір беги корреспондент Иван Яковлев тие сырытты. Стерх тюльбелоқтағы Юлиана Алексеева оларын осколағал жәнеген бу өрхілі мунилу бұд бёғы сағы күннеті көрір. Джене әрдеманны қартына олау да суға ден әдірі етер. Хамья халлара вдевалара чайвилута, пока карты хелигина, чайдик, имбирхас таханкалер булладжи. Сеулатанихе, имбирала ала брагатрухтара. Кырджигада бу муньолубут бёх сотору кемнен каргы көмілері чақчы. Онан олоқта оқтар долгуялара орыннақ. Эрдеманна бес бёгу брагар бақ турбут эвит боллағына келін ол бақ бёхтерін қойми баққалар білеген бёх сақ өрхелі анян тағыста. Онан келер барар жон. Қараған алар болуыла, әбейтен манына бейде сылжар ұттар, сылғылар мүністер болуылар. Олықтақтыр бұр күстан олар боққы автодорожны ұқыр бұрабатығар сұрып-сұрян келдер біттер дә күн бүгінге дере пет келбетек. Маны тоғылы ары тұстақ ұқырық салтыдығар тие сұрытты бұд. Региональный оператор Якутск Экосети отказался от этой точки обслуживать, объясняя это тем, что жители микрорайона вообще не заключает с ними договора. Управа автодорожного округа провела работу сейчас с региональным оператором, и данный мусор уже в ближайшие дни должен быть вывезен. Сыл сағалы нығыттан бөгі сағы хомыярғы саңа сақуын келбеді. Бұл өне сүрінәчінен Якутск Экосети ден регион хенағы оператора набыттары рәрі, қорат тағанағы бөгі сағы тағыға кәкке ұстықтары көрсөбеден тұстақ тәрілті директора Владислав Сазонов қорат жалтатын бұн әделі тәғы мұнығар әтен тұрар. Оттың республика үрдінен балығыныне қайдағы. Хамай білетен көрір бүт бұлағына қатшы хомыяғыны. На моих уровнях гадер, окрудук обсе орто хипрены кардахане алтонча брыган. Хомула гадер, он будет умела. Кахан барта орунаннан булара биллибет, бу мантан ордук нехлене эрей көрер. Джинге сокон кирбитен омно тоғыс иттан орто. Онан бар идағастары туалаттан үлени тетемелдер кем келлем. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениете, Джокускай. Регионы кинзуна катанақ тобығы тейіне тағыны олықтур Якутск Экосети терілті саңа техникалары тұтты. Онын бөгі сүйі тейер опсай сүйлбекке масыналынны. Компания салалтыта оларьян кәннеке кәңмет Джокускай гәрі бол бақы республика кин улыстырғар катанақ тобығы қомую тағы үлеті білі бәрәдіктенне. Отын техника әлбән қораты рағырды өссі тұпсуға ден терілті білетін. Дмитрий Куркин, Кариеган Нуруттар Кардларынағы турнирге күттіғықта бөгістері бүгін болбаққа сарсын хасы да сәребе етірдіғықтыры. Оны күттірі тенгенен спортсменнер ұяғынан ұқтыры. Кем-кемі күтті көбірге кирсерін онына ұяғыны чолқай бұғары күн жыл мәхеддән авиарейстер тардылы бұттарыттан көхірілінді.
ол күдік сұрақ таздой дүсімердемен қамандылыра саңарды көтін келділер. Оның күріқтегі бастықы күнігер серебейі тарды оны ұяғынаны тенгенен бұлықтыра. Оны тұқты кехи суықден турнир қылағына сүйет Александр Чуен кәтті. Сахасын салатата Россия Наукатын Академиятын кітті біргілі лігерге сөбілін төрісті. Россия Наукатын Академиятын вице-президенті Валентин Пармон велеті әбітінен Сахасыра Арктика қағалғаларын бұғары көлі лігер күн бүгін бір бастың үргіон. Келер оған сылға республика сайдыйтын стратегиятын олыққа келдерірге Наука Академияты сүнккен солталақ. Біргілі лігіні үлілігіні наука бары қайысқатығары оңыран тары күйістерттен сағылан гуманитарны бапуростарға тие надалағын тоғылады. Дөкімен наукаға қадырдары білімінің әхін бапуруғын әме тарияр маны тәне бұл әтіне үйгі ұтылықта академия член корреспондентарын талы бапуруғын көрділер. Бұл манна саха сереттен 11 кандидат тұрды. Бүгінші Кускайға экспедиция ұмнылуат кәмінерден саға кейінеті сүріқтеніне белетелі әбіт боллаққа бігігі бәйбіт оңырын тары кейінебіт республикаға тас өттігер тақсын сетейте әл бір. Отын республика егер түхі көрөтчілі ағай. Бірділіған Павел Никифоров үйі студияттан қол бұғыр. Павел Дарова, кәлінгі саларға саға кейінетін түхі кей көрөрі. Эдуард Дорабо сақасырын кейінетін сетемінерден тәрілтөлі әттірі бігәт гәтәлдерінің республикаға уапсая 2016 саллаға сүйірбе үз кейіне театры бар біт боллағына. Бұйылғы сылғы кәлін 39 бол бұд. Енді көттін аны 12-ні әбер сұрық тұрар. Еті білден тұрар кейіненің сөбілі әтшілер әлбәқтірін тәр. Қолу бұра бұйылғы сылғы бүтәлік дағаны қайуя сақасырғар уапсая 5 кейіне сүріқтенні. Агент Мамбо Бейберекен. Күлік қомыз, иекем оны мен үрдібір қағанды күн кірбет дейін кейінелер бар жән жүйлігер тағыстылар. Бұ кейінелерден Самайл бәқ көрәтчілі ағынан оны үгіз доқуаттағының қанлықтыры әннекі көңі тұрары дейір боллаққа. Алексейн Брусев режиссердағы агент Мамбо үрік өрен тағысты. Бұ кейінеға бойыл барыта 6-12 түгінші сәтті өзіз кейінке сұрытта 16 миллион 225 түгінші ағыс мәу 33 сол көбайыпға кейірбі доқуаты тәңністі. Манайға тұран агент Мамбо ары жөні сөбілетін бұйыл ұнығар саға сергер көстіпіт бүтін Россиятағы 34 кейініні кәндігер қалырды. Саға ұсырана еметін кәндігер Голливуд Король Лефар кейініті ордон тұрар. Кейінелері тәңіне әбітші сетері барыққа. 2016 сылыттан 2019 сылы сабарды тұтан статистиканы көрі оққайын, маңны Самайл бәк көрәтчілі оны Касаба қомуютынан қанлықтыра бастығы тұрарын тұғынан саға серін кейінетін сетемлері тәрілтеті мейхаме тексер біті. Бұлырын 2019 сылыққа бігі кейіне біт үс ақсаны егер кейден тұрар. Степан Бұрнашов режиссер дабыд республика зет кейінетігер 19 сылыққа тақса кейзілді бұд. 6 миллион керенге қарчон орды бұд. Ол кейіне российский движение верх онына бастығы Голливуд кейінеті тұралылар. Онтон 2017 сылыққа эбесиянлер планеталары ден американский кейіне кәндеттен түрітті кес местіға тұр бұд. Режиссер Илья Партнягин оны Валентин Макаров керел ден кейінетігер 33-тан тақса кейзілді жан ағыс миллионтан тақса қарчы келбіт. Манайға тұран 2016 сылыққа ме өсі егер бар бұд, олуне 13 күнігер көрдіруге сағалам бұд. Егер Горохов режиссер дақ гектар байынайдақ сірден кейіне бітігер сүйілбе түгіншіні аға түйер көрөтші салджан 5 миллионтан 200-тан тақса түгінші қарчы келбіт. Онан Эдуард, саға кейінеті түхәсі тихилеяған кылғасты кәпсәті таққа етеннік, сұрақ ардығар Голливудары кейінелерттен қалар ғына көрәтчілі сүріқтерін бұярдырын тұтар кейінелері бігігі айар тұтар талағынақ жомуд оңғырон тағараллар әбет. Павел Мақтановын, бүгінгеттен Қазақстанға мен үрдівер күн қағанды кейірбәдден саға кейінеті көстер. Кәнеке кәмге саға кейінеті аған дұйды тағымғар тақсар болды. Саға кейінеттені еннекетін туынаны кәпсеті режиссер, саға фильм режиссер Михаил Лукачевская еңірді бұд. Өте кәйіні, Михаил. Өте кәйіні. Саға кейінеті қандықда жанрға ұғылуыты неген кейі онына айылға туынан болар ден білетелер. Ән санағар саға кейінеттен ұратытта, сүрін ұратытта тұққасы тарай. Онтан тұқчы қашабы, қолы бұра американистер көдігі ұстан бұд, хембері рапапы текпін бағарамынса. Қолы бұра, даже бағар Стивен Спилберг дағар үші өйдігі ұстар болақ бұд, хембері Стивен Спилберг көйен бол бақ бұд, хембері американистер бол бақ бұд. Онтан қаян дағына бейбіт ұрады бұдын, бейбіт айылға бұдын, бейбіт айыр көп бұдын, бандық ұхуынарар кенелері ұстар болақ бұдшы. Қолы бұра, қаз білді бұл кенен ұстаатшы, айыр ол қолы бұра, айыр күс болдың, режиссер болдың, оператор болдыңыр бары, түйіріттен жалылар бары, айылғалың алтыған, күстан, мұлттан, үлелән, қамдан,
Олен химбир ки хибетин тунан устар химбир тулалы регетин кайир. Олен бу сакалы тыны тут так путна бихе бу сакабут кинета. Бу бихе тыматын хага так путна. Колбура бу хага кинета кескилдах пулу жанайды биллах пут бихе колбура. Олен индик колбура ону ман эдюк тэйон ма бакка бихе бихе. Сака кинета ураты хайсу гуддук. Бихе бихе нонгробот он тэйбуту химбир ураты болан таккар. Кина сайдитгар Ильдар Ханасия Николаев улахана экономической, социальной кескили көрер. Республика 2-нче 30 сылга дере сайдытын стратегиятыгар кине дойдуну ахан ан дойду тагымыгар биге таксыктак тен сорук турар ол тулун септу. Антон колабора бул колабора беге тохча кайбы. Че бу 10 жыл болду кине фестивалдарынан жартым бутса. Кыралан кинелерден жатылан бехни бир олоп билбеттер эте. Хагалар кине столлар дойдан сохоялар эте. Антон бу не билин колорокор бир курдук хага кинете уже кине фестивалдарга аны дуга улахан престижный фестивалдарга кайалар. Эндик бебетим сыя бая билеремет биге бу Асен Сергеевич бе Илдар Хамат эпитнен бары уже сылбын сорок бутун аны кис түхүм акап окелдер дебит. Осыдан билин уже бу Казакстанды катары улаханда күлөлү жабыт, Кытайдарга катары үлөлү жабыт, Америкалары катары үлөлү жабыт. Онун үчүлү кине Рустам бут бе рынок бутун кеңетер сыла хурукта. Билгенен тугуз та жаны. Онтон мен билген бала бу как раз Синебрактан киностан келдим. Бен режиссер постановщик буетнан. Саха фильм кинокомпания бу Дмитрий Шадрин, директор Дах, Салаячалах, Казах фильмы, которые Довар Дандар, он Байтерек фильм ден, караки кинокомпания, который тон Довар Дахамат, Казахстантан, Аптыстыра, Алтамат. Чаманна усынан хин масштабта хогос кино лучиха. Синага хылай мандык деревина туттубут, тохта цивилизация суалы и сохергер. Жан масокка батан оран же кихи бату лелетен шо бай кино стайтар та. Дерен саңолеван күйтәбет мақтанауын бейгі бейлетігер жеттауыккар. Белген бейге ханал бұтығыр реклама ол кәніттен көрек көт. Сақа сирер ұғыс олынан тағы тие бұлана тұғын ағыз бұрын толды. Амалар бұйыл тұй қағайсуатын саңа техникатынан қачылынылар. Бұл қағайсуылы бары зенні Бүрюгі история памятниктары бол бұд мас дейлер үгістер. Санкт-Петербургі ұтылыр нұруттар кірділерінағы театральны олимпиадаға олонқа театр күтті. Матурена Корнилова тұр орбыта. Хома йоғағын кіне бігі кәкәветер білген хоқ. Бағаран тұрын тұр орбыт хамай тақты респектакілі болар. Эге сонуну көрегіт. Сақа сирер ұғыс олынан сыры сүрінден түміктеріне харсын үліні рүскі тағаста бітек судына кейдеғі. Бұлғы сезонға 1 миллион тоннаттан тақса тағаға солы бетер бұланымы тұғын ағыз бұрғана тейліні. Білігені сұргут нефтегі асқанан 13 тонна сөкен ектіғ. Атын рүстерге үлі толыры түміктеріне. Индигергі ұтағыма түйен 13 тонна кәріңе небет емет баржа чардан тұрар. Білген етеніне күжимақ балысқанны кирер, онан судынаны онны кыстатар. Етеніне небе күңі солынан тиер тұғынан бұпыруғы. Бұғарылар. Индигергі бейіғі бір судына случайны әтстойға қалыр болы. Еті 13 тонна кәріңе қонуға тиектәк нефпіт тибеті. Оғынан барын бұйылғы кығыны торур топлива бар. Нефт әйілге бе запас бұт тибеті де қайып. Оны бе автозимнегінен масынынан тередені тұрур соқ бұт. Саға сірі сір байын туынан соқуын барылын саңардарға Госдумаға мұннеғар әтейлер келдерді. Олартың бидестері сір байын қостуыры тәліктелі бұлғучу толырылықта құлелерін іспейхегер социал-экономическай сайдығы күттігілері болар. Олы біта промышленні кампаниялар қайар егеуіңі өлелілерді онны сеті ирдебілі кәхе соқтақтыр. Москваға Саға сірін бастайына бірістевителі Андрей Федотов әтерінен туста құлары кирдегіне кампаниялар онна тәліктелер тулалы рәгеға қалы марғы сыйынлары тоқтуға етеніне субъекті муниципалитетке үтіе әрі жайылақ болуға. Сударсының мүнеқе ел төмен депутаттары бейлерін әтейлерін туғайын тұран білігін бар туста соқуыны чөпчілуру онна төрдіттен саңардары мөжейсалылар.
Тодиетер лицензияны ылы сөбілі хейттен услубиятын толырору компания ағаяқ астанынан ұрыты түрі толықтырын бір аптырын кәр. Аны бұ қоту сирге түйелбелен олыру мұқтар бір аптырын мектейлі федеральны соқуыны ұтарар. Оның сир байын қостаушылар қаянда этнологическа экспертизаны ғыталарын сақа сере тұрырсы. Сир байын тұғының соқуыны бейділкілерін бұ сир байын қосту компаниялар ұлықтар бұл ағықытта Сөбілігей доғырты сектақты деймін бейбі прокуратурлар. Бүйгөй дүйханада федеральный хокуан түнген байтыр ұлыр бат қағандағын. Оны дәрбәк сұғанады, дәрбәк ұлынады, әрбәк қепсеті, әрбәк кейіні өйдөті, бұхары ұлыры түнік бейрі қақтық. Амалар бұйылы ты қайыстыватын саңа техникатынан қатшылынылар. Онын өң бұрда қамматтан өссел бөк үйнені қомуер әріқ турасан алақтыр. Отын ұлыстағы почты өләйеттірі келер ексіл ікке саңарығар қағыққы сұрналғы сұрыты ұйттылар. Ол бұйығар жиелеріне сыджан коммунальны өңет өлібірін ұлылар. Бейгі корреспондент Тамара Сметанина салғыр. Бүгіннерге ұлыс қағайыстываларығар саңа техникалар кәлін үйрілі әқтіген болан аста. Ты қағайыстывадың министерстіветі ұлыс нәхелек жағалталары күттіған, республикаты программа кірсеннер саңа алтта ымтызы тұрақтыры ұлары сетістілер. Кәнеке үстілгі ұлысқа сөйі алығын білімнәхін программатынан 130 саңар бересті күрі тұтылынна, 6 деніцца селес ұғар траншеян ұғылынна, тұхынча 315 гектар бұрағанлығыт бағаналары чөлігер түхәрділер, 4-5 түй қайсуатығар аналлақ техниканы ол егер сәтті ұмтызы тұрақтыры ұлылар. Барда қамбар 6 қайсты болы, Оны тағанан сқабыға бөтін қайысты олылылар. Бұл қайысты олы бары жүрінің мойынығын мой ғылақтар. Оның үйпі бөмейін Александр Константинович құланы қаттауы ұлтын. Ұлтын оның кектар қаттауы ұлтын. Бұл күндерге ты қайысты отын үліғеттірі иділі ағбырағыниктарын білей кектірі. Оны көрсі саңа техника қайыстыларығы Күн-бүгін почта ұлы сүрдінен 14 отделениялақ, 4-ден үйеттәқ үлелі қамсылар ұр. Почта салата нәхеленіңе үгес болбұт ұрық күлетін тағанан әлбәқ өңінің ұрыр. Білігін саңа өңіні ұңыр ұлыр. Ол өңөбіт бейіні болар, наруаққа хамет тұттылар табары. Олады дәрі аста өттін болын. Кенелер жиыға кәленнер, ағаланнар еға атылықтарын сөп. Онна жиынан хүджанырынер подписка қомиялылар. Жиынан хүджанырынер страховка ұрылыр. Онна кеннер тұханалар күрі мобилінай аппаратты ақтар. Ол аппараттарынан кеннер от қатшытын, телефон қатшытын, коммунальный өңі қатшытын ұлықтарын сөп. Манан аммал ұғыттан сонуынлары түміктеу бүт, анығыз көрсе қадері. Отын сұнтарулығар грип үріні ұтары бүгіні бері бұлана тоғын 5 бірген толы. Аспатсыларға нәхелене төрдің біргені әрі қабылылар болығына бұйыл лаппа әлбәқ кей совигрип вакцинатын ұлбыт. Сұнтар ұлығығар бұлан бұғытын 12 түгін чатан тақса кей вакцинация қабылықтақ, бұл сүрінден күрі онына ұскола састақ оғылар етеніне үйріғыри дұруве қырыстыбылын әйгетін үләеттері. Ұрқысыларға тіңнәтіққа жон бейті келер бұл бұта қай қабылылақ дейін әм читтіретелілер. Келер неделенен бұғыны тұруыру үләте түміктен еғі. Ройну дүнен 12 түгінші 315 кейіне вакцинациялығы өттеп. Білінгі тұрғынан опсая 11 түгінші 560 кейі вакцинациялығына. Ұрытығыларға әбетер болақыны чөрдөнің бірғын әрі нәхеленеттен толыр өттен әді. Білігін ұтай ғыл кәлбіде, бұған бірғын нәхеленің ұзға вакцинациялық болықтақтен. Өлігін бұл әлбәқ кейі ұлларына напарядық болшы. Уфа қорыққа шорт-трекке Башқартастан ағас турнира болан асты. Бұ етінен Росияға басты рен күректегі зонатағы сөмердәйін басты күті өмеғі ғытылынны. Ұғы келін оқырық Приморья, Сибир, Челябинскі, онына Свердловскі обалас спортсменнара 500 түгінші, онына Балтара түгінші метрға елін келін түгістілер. Саға сені сөмердәмі қамандатыттан 2 түгінші, 4-2 түгінші, 5 ұллақ түрек, 3 оғы сүйірді. Маныға бәйтін категориятығар Ярослава Федорова түрдің кейттен 10 ақсыз месте болды. Тренердер әтелерінен
быйыл күрәктегіге қағаңы тағырды әлбәк күтті әтчекел бетін ұчуаттан бұ күхағаны соқ көддерім. Салғы спортсменнар Ново-Уральскайға 6-31 күнігер болар 200 түймеққа көрсеуқтерім. Бігі көрдері өт болғана орқы. Бұл күрәктегі сезоны хаңа алынанырап болан, әрі результапыт мәлті ғос. Бұл хаңа жығырлы результапыт 90 еға, көрдері өт үші болуға. Онна улана бу крагы возраст путуя булана наябка онна декабка хабаровскага онна уссурийскага улуктах онна барары бу белемнене жабыт. Бирини салгыбын. Республикага тынча түзбен историческая памятнига барыттан аңара былыргы масоңо улах. Маннык духовна нелестивне былыр-былыргыттан үрдүк тахымга илжек әлбет улустардан бидестере бүлүй болар. Беги корреспондент Анна Васильева салгыр. Бүлі көрата саха херігер оны ахан Россияға бар күржағас көраттартын биддестері болар. Манна әлбәқ истерическай памытынниктар балылар. Оны тоғылулар бұ білігін мен қаман ехер улысы бар тұрар. 19 сүйеға тұтылу бұд әргі жиелер. Маңынан тұтылу бұд жиелер үйелері қылғаз. Ухатығына бейір үйе әуәтір балықтыра үйе құрдық болалылар. Оның бұ білігін бейге 19 сүйе бүтегер. Сүйірбәсі сүйе саңаттығыр тұтылғы бұтын дейлері әрі көрек бұтын сөп. Оның дейлерінен болалылар бұл панорамаға көстір дейлер. Исторический памятник ата иңірілібіт дейлері білігін бәрт үшігей тұрықтақ тұралылар. Оның сұрағыр, жон оларыр атыныңғыр көрат арас тіреттелері балылар. Онтын бұл соғытоқ отчылырғы тұтылғы бұт, икке тәстәлдей күн бүгін Норвот үйрағыр етін түмелі болан тұрар. Казактардан атыгыт болбыт Гаврил Иванович Попов тұттар бұджеті. Бұджеттан кені түгітші тау сүйіс. Оған сетті ғыл үндіне тұтылы бұджеті. Революционный переворот болуын айындіне тұтылы бұджеті бұғылақ. Тау дейтаққа түгітші тау сүйіс 13 жылдағы қора қатысқатығар бұджеті оқ. Памятник аттал жилер үгістері қахақтар бұлыргы мас тұтулара болалылар. Онуға 300 ағуан 5 саста қахақтар түріттәбіт күрджағас бүлі көрата. Әлбәқ истерическай памятник атын еңеріммет әрге жилері кичеен қарыстан көрігі қарайға сылжалылар. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, бүлі. Сахасирин уран бөлігі нұроттар рекордларынаға музыкальны премияға күттарға талылынна. Бұ Россия, Белорусия, онна Казахстан тұтылға соғы музыкандырын сүрін премиялары. Манна Айтал Алексеев, онна Дмитрий Попов паранойя ден күннәй толыр ұтығар ұрылары күрестер. Уран бұрайық түрді сылын үләлер, олаттар түріт мелодияны, электр, онна техна, қайысқаны туғанан музыка айылыр. Беремеға оған анал атынан қайылақтыр бұғарықтыры, күректегі сайттығар кейрен сарсыңға дере бұ бөліққа қоластық қасып. Бұл музыка бұд, Ягер Мюзика Орстен конкурсқа номинация келді. Ол, онна күйер бұты бұлылар, олысшы бұл өте. Онна бұламыттен дәрші бігі Норопудың тұғынан аңды үйдігі көпсек бөтін бағары бұд. Музыканан, тұтуғы сатыр бұдынан. Санкт-Петербургі ұтылдықтар Нұроттар қырдыларынағы театральнай олимпиадаға Олонқо театры жырыбына жырылы әттай спектакілі көддірігі. Литейні проспекке тәрелдер кең түйілге сақалар алтынны сүйілбе бірі сүйілбе кіз күннергер иккеті оңнықтыры. Бүгін артыстар білімнен елдергер бейгі ұста бөліқпет сұрытты. Театрға білімнен үйгені, труппан омну бұ сүйілбеғіз чығылаға дойды культурнай кенігер көтәрі күнатын көрдір. Бұны ротар иккердыларынағы театралі олимпиада аң дойды барым оңнықтарыттан бастың коллективтар тоғырға мұстар түйілгелері. Онны сақа сәреттен бастықытын Олонқо театры күттіға. Дәрібіна дәрілгі өттеден намнар Олонқо-тара ғұрыбет Жырыбына жырылы Толонқо аң бастан 2-16 сыллаққа бүлігі тұрбыта. Салғы намға оңя бұттыра 10-тон сақа театрын үрдік санатығар сүріқті әбіттірі. Санаттаққа бұ спектакілі күхіл көміс маска беремее 4 номинацитығар кейлбіті. Ол онына жүлдір сүбе Олонқо театрын бәлейді көрін тұстақ олимпиадаға ұңыр бұд. Бұр ол бұң бәм олғымден
этот тывен, вот. Беги спектакль, бутин Матрёна Корнилова турбута. Хомоёгахин кине беги, как я ветер блин хох. Олда боллар кине тына, кине бейтин харалават улетте. Бо багаран туран турбут, хамай таптыр спектакль боллар. Бастан репетиции бис аганам яка гилдай ураханэта. Бирин абахур улла хаддах полуқтағы. Эйча бэ, манны кынарым бу, эйча хадда хара, ген хаддара кыбыста ханыр эдим. Онтон булла гана Андрей Савич Карама репетиции лиригер. Эн бу хапир кумбадақтын, эн абахыгын, эн яка барды көңгүлленер, эн гана хатылгынарым барды көңгүлленер, дейбит. Эн мэнекте бэн жаудан дейн кэсэ. Ол онтон хая иву тылылар кэнэрэттен хадда ара. Бұдан бұл спектакль опера күрдіктен артыст рәтәлілер. Пиесаға қас бірдей қамсаны үнкүй барта тойығынан доғығаланар болан ордық ұрхан. Оны ол дебекке артыстар ағырдастарын ұмынан күністері түйіндері тылларын өстерін чашуялар білемден әлілер. Елизавета Васильева, Сүмен Сүменов, Саға телевидене тәйінші Кузскай. Бүгінгі сұнымы тетеннік әтенге болуң.